akai Zeliangrongmei kachap kariak naina North East kandih khou khatni kadai swna Manipur khou tingkum ching hei ru twni lungc gangmei zat ti e twna pupoumei ni sa e. Kumna kachap kariak pat hei riangmei thu lana na re maansei khwangchu chak tinna bam pi ganv khou khwangchu pouzan lui Tingku Riang Swanang twna kaw e. Tingku Riang Swanang ti hei laa gang ruina kamung karuang raengc pat khang tii ru twna kamei hei zauhu the. Zauhu pi ganv khou thei maansei nana hei ching ching hei gang the. Kumna Mhang Tanpui hei ni Tingku Riang Swanang kai khou hei tampy pey swna bam twna Mhang ti hei ni invite swna kaw twna Mhang hei ni gang the. Mhang gang tangc pi ganv khou kakai kaihiak tei how mak khe, tariang kaihiak tei how tu mak pi zaeng khou ruina Mhang hei ni Mhang khou tisinlou e. Kairung thu hei tina phik tu twna Mhang hei gut the. Mhang gut da tiki kaizaeng zat thu tina phik twna how da the. Kum twna Katanpui khou ti than the. Mhang ruina Katanpui khou than pi ganv khou Katanpui rui sa daw the, achai re, akai thu how maansei na re, la pou khouna bammei kai de, kumna akai hiak thu maansei ching ching gang bammei kaguayna hei khatna si how tuang hamh mak ge. Nang ruina kaihiak hei how ni ti thu, zauc ni ti thu, kadai pi nai hei khazanc tu makna, maansei guay khazanc tu bam se nang thu ganeng rey champhut tuna zauc tho. Kum twna Mhang hei ganeng rey champhut tuna kadai pi nai tei kaw thu ngang thauna zauc pi ganv khou kaihiak hei kasing gayna pat le tiki Mhang ruina mu dat makna kaihiak khat tei madanlou the. Kumna kakai kadai ruayna gang dat pi ganv khou hei Mhang hei ni akai ai ni gaymei na di ke, ai ni kamung karuang laeng pat mak nuhmei ta huayney ti khou ruina tingkauh la gang ruina Mhang khang ni napbi gaymei khatni syan guay gaymei hei kasing gayna tii ru dat twna Mhang hei ni kamung karuang hei laeng pat the. Kamung karuang hei laeng pat pi ganv khou tareng hei kadai the. Mhang kai tareng kadai khou hei Mhang ruina kaihiak hei tareng kaihiak hei kakai dawngaeng khou hi ru the. Hi rumei hei tareng kaihiak zanc hei Mhang rui swrou the. Tingka hiak twna kaw e, tareng kaihiak zanc ti hei Mhang rui swroumei. Tareng kaihiak rui thow ruina mbaanv khou phungc pat hei riang tuang cho tw pi ganv khou Mhang ruina phungc pat hei riang the. Ntaw nganvna hinu king khou sinswna bammei hei Mhang ruina tareng kaihiak phungc pat twna hinu guay ntaw tareng kaihiak hei sinsw bam tuang e. Kumna khouringh khourha tei invite swna kaw twna gang ngam the, ching ching gang ngammei kaguay tei kadai pi nai hei lamlu the, lamlu pi ganv khou ni khouringh kaguay tei meic ram meic ram meic ram lam the khou tei khwang, khwang bai nimei mak khe. Kum ta luai banbupui thingchoumei ruai twni thingtheimei khou tuak tuak twna kamhuang rui chouna bai twna khouringh khourha kaguayna hei lamlu the. Lam kai pi ganv khou ruina, lam kai pi ganv khou hei laengdai rui laengdai ram ram the, kit li kit ram ram the, sim li sim ram ram the, khuaiguna rui khuaiguna ram ramna kum kei the tu e. Ntaw nganvna laengdai ram ram bammei, kit ram ram bammei, khuaiguna ram ram bammei hei Mhang kai khou ruina lamlu kaguayna hei pat tuang e tw pupouc nunc sa e. Kumna kaihiak tei tareng kaihiak tei ni pisuai phey baanv khou phey ngauh khou hu phey khou hu kanlou bammei tei tareng kaihiak ruina kan twna Mhang kai khou rui tareng kaihiak tei hu kan pat hei riangmei e twna sa e. Kumna pisuai phey baanv khou hu kanlou bammei kaguay tei ni tareng kaihiak ruina kan pat hei riangmei e. Kumna ntaw thu how gay nuh khang kakhang kakhang swna modify swna ni kai ka the. Kumna Mhang kai tang hei Thanglam Nangpu kai twmei hei, Thanglam Nangpu kai hei mpeyna tareng baruh patna kadai chuina kadai ru dat le twna sa e. Thanglam Nangpu kai tang tei kadai ruai dat ba khou Makhel Makui Ruangdi khou hei maansei ching ching hei gang lungc na the. Makui Ruangdi twmei hei liang rat le. Kumna akai luangmei rat khou thu Luangdai twna kaw e. Luangdai khou hei kadai thau dat pi ganv khou kairek ching chaneina phay chaneina liak chaneina chanei, chanei digit padeih hei akai how maansei nana hei lungc tang lu e twna sa e. Mei khou tei tareng, tareng laeng patmei ruina tareng tamlu hei laeng pat the twna sa e. Tareng tamlu laeng pat pi ganv khou tei kadai bam khou ruina kaisu rou taanv dat mak khe. Kaisu rou taanv dat makna tareng kadai bam khou tuang thu tingkauh ravgang ruina niangzay kui thu tareng tiangdai khou tei gangna tira ti khou ruina kanu guay khou tu ruina tareng hei kadaimei tei niangzay kui gang ramei tei kumna kadai bam ni pui zat di the. Kumna niangzay kui tei gangla rap twpui ganv khou naphun ganv hian ngam the, tingkum kaganv tangc the twna khou tei meic nu meic nei the twna neih pat neih kei khou tw ruina meic khang meic khang pak tam ngamna tat tuang e twna sa e. Kandih kun padeih hei si chana lungc pat ngam ka the khou tei meic rat meic ru bai ngamna tei ka the twna sa e. Akai luang bang sangmei thu luangdai khou rui lungc keymei makui, luangdai khou rui lungc keymei pey kasau thau lungc tang e twna sa e. Pey kasau thau khou tei lamlei di thuak daihmei meic lungc kaanv pat dat ngam makmei di thuak khat nai e twna sa e. Mei di thuak zanc tei duiri thuak twna kaw e twna pupouc nunc sa e. Baihmei guay ruina bina kandih Assam lungc tang ngamna tei ka the twna sa e. Kumna khou tw ruina mathang mathang akai Zeliangrongmei thu lungc keymei hei khum ngai hei Chaga Ngi ta kawna lungc guang e twna sa e. Kumna liang lat e Chaga Ngi twmei hei akai luangmei thu Chakan Gay Ngai ta khou tei ngaina tat dat ka the. Kumna Chakan Gay Ngai Chaga Ngi ngai bammei tabui khang swna ngai tuang cho twpui ganv khou pupouc nunc rui sa ru e. Thei tei kamei re ring bammei tingkum luai pw khou ngai chammei ngai e twna pupouc nunc rui sa e. Kumna mpeyna khang Chakan Gay Ngai ngai bammei hei value nai hakna Chakan Gay Ngai hei ngai bam tuang e akai zat ti hei twna sa e apupouc nunc ruina. Kumna apei rani khatni apou Jadonang kanhei hei gang makmei ru khou laengtuang tanbauhmei akai Zeliangrongmei khang du gang lu e. Mi nei zanc khou kum kaw cho twpui ganv khou chau re Muangding, kachai bungc zanc chau, kakaina zanc hei Muangding ta. Mi nei hei tan karena bampui ganv khou hei luziang liangsuan nei ti hei baeng gang ruina katuang sibai du gangna hymzay tat ti khou ruina mi nei tan karena bam khou, laengtuang kanhei tei tan karena bam khou hei pou ti the. Liangsuan nei ti hei baeng gang ruina hymzay tat ka the twna pou ti tuang thu. Khou tei laengtuang hei tei lei zuan keyna baeng sincere khou keyna lih swna lih ngam gang dana kanhei tei khwangpui bai the, khwangchu ru chu khou. Khou tei khwang luan hei mak khe, karuan hu khang tei mak twna abungc nei anhei khwang luan hei tabui swna lou ku cho tw khou kachai bungc chau ruina anhei zanc lou tu khou chau re Muangding, chau re Muangding twna khwang luan hei bai re khou kanhei tei bai the. Kumna khwang luan hei ntaw nganvna akai Zeliangrongmei sinsw bammei khum ngai khou laengtuang hei chau re Muangding mi nei ruina khwang luan hei phungc pat hei liangmei e twmei hei thay khang kage nai e. Kumna akai Zeliangrong custom khou bammei kaguay, Chaga Ngi ngai bammei khatni Chakan Gay Ngai ngai bammei guay, kamung karuang laeng pat khou huay kaw bammei tei, huay dai ding bammei tei mpeyna khang value nai tuang e twna sa e. Huay kawmei tabui khang rui kaw tuang cho, nap tu thau namei pum huay dai ding e. Lamlu thau namei pummei huay dai ding e. Mei hei tingkauh ravgang khou nap tu thau pun the, lamlu thau pun the twna pou tow tuang e twna pupouc nunc rui sa e. Kumna akai Khristianmei kaguay hei ni tu zang thau ni khou, taanv taanc thau ni khou, la karummei kasuai kadam naina tiki pupouc nunc thu kasuai makna huay kawmei tei tingkauh Ravguangc chu tu khang huay nei tu huay kaw tuang e twna sa e. Kumna akai Khristian guangmei thu 1894 na khou ruina Ukhrul khou guang hei riang e. Kumna mathangc khou akai Tamenglong khou thu apei rani khatni apou Jadonang mi nei king khou Simpeng khou guang hei riang e twna sa e. Kumna akai kachap kariak hei mak ti thu akai zat ti hei makmei re akhatna de. Kumna akai festival khatni puan lai kaguay hei mak ti thu akai zat ti hei makmei re khatna de. Akai puan lai khou rui khatni tu ta khou rui mei zat ti e twmei thay bam tuang e. Kumna nang tuang khungmai zanc sa o, nang tuang festival zanc sa o tw, English mei rui ni thanv bi ganv khou Christmas na la sa ti thu nang hei nuh tuang hamh mak ge. Kumna nang tuang festival zanc sa o, nang khum nang ngai zanc sa o tw bi ganv khou nang Chakan Gay Ngai twna sa nina de. Chakan Gay Ngai ti hei mpeyna khang theihmei re hingmei ngai tinmei ngai e, mpeyna khang observe sw chuina, akai Zeliangrongmei observe sw chuina sw nina e. Kumna katuang pheyban mak ti thu, katuang kachap kariak hei mak ti thu zat ti makmei re khatna de. Kum pi zaeng khou ruina akai Khristianmei guay ni Sunday class la bam khou tei pupouc chapriak tuang chapter akhatna se na nunc mathang mathang thau dat namei guay khou ni kachap kariak thay tu khang Sunday class khou tei Pupouc Chapriak khatni Apei Rani khatni Apou Jadonang kanei tuang pary tei chapter khatna si, louna Sunday class la bam khou tei around hun thau dat namei guay khou tei tithay khang, akai Christianmei guay ni katitna si khou tei kazauh rou ti thu gay pung e ta meic rung khou ning lu e. Kumna Kuangsaimei hei katuang festival mak e. Kum ti khou ruina duran dauh nina ra Kut festival ta North East kandih hei observe sw sui na kanu bammei kaguay hei Kut festival ta bam e. Taimei ni Ningol Chakouba twmei hei Nepalimei ngai de, kanu lay karuai bam tim de. Kakhung kangai makmei nunc si mpeyna khang kakhung kangai the ta sinsw bam e tiki akai Zeliangrongmei thu tingkum ching ching thu ruina chakan gay ngai ngaina, chaga ngi ngaina gangmei zat ti e. Kumna kandih kun hei, North East kandih hei hei nu guay ni festival hei chakan gay ngai hei chaga ngi hei ngak chuina ngakna ngai cham chuina ngai bam ti thu zat ti baihmei nunc guay rui ni pingloumei nai pung e ta meic rung khou kakhan lou e. Kumna Christian khatni Pupouc Chapriak khou bammei kaguay dat khou zat ti khat le zat ti khat kumna du hakna tiipatlou bam e. Mei hei pui khatna khou kaimei de, pu khatna khou kaimei de, lat ni akhatna de, lu ni khatna de, pisuai piba ni khatna de. Akumna Kuki Naga kumna tii du ru bam tuang cho. Mei hei Christian khou bammei kapi kaga swmei nunc ruina tii du ru bam tuang e ta sa twna ni kai thuai pra ge. Kumna kachap kariak hei mak ti thu akai zat ti hei makmei re, maanmei re khatna de. Kumna kuat sut swna zintai swna tat bammei ganv khou mei zat ti e twmei ni how pat lung tuang hamh mak ge. Kumna Christianmei pastor ganv khat kandih baih thu foreign thu tat pi ganv khou nang ru nang rat swan no, lu swan no, nang ru ru swan no tu ki Christian ngai thu zam kamei tei swan the, akai Ruangmei rat khou swan bi ganv khou thu mei thu anu ru de, nang nu ru swan no tu prat de tu sa dat twna kamei kakhan da nganvna Pupouc Chapriak khou naimei lamluat ru ti thau swan tiki mei thu o nang nu ru the twna sa e tu e. Kumna phey ban hei zin sut kuat tai sw bam dun thu mei zat ti e twmei thay tuang hamh mak ge. Kumna pisuai phey ban tu ta khou rui akai mei zat ti e, khung ngai khou rui mei zat ti e twmei hei how pat bam tuang de. Kumna mei zat ti hei daina tithay khou tu ti chwn cham lat chamna festival hei Zeliangrongmei, Puimei, Nagamei lungc bammei kandih kaguay hei observe sw suina sw khang ni kage nai. Mei hei Pupouc Chapriak khou na bammei tuang festival hamh mak ge. Tingkum ching ching thu ruina meic guayna mei hei kachap kariak hei sinswna gangmei tuang festival de. Kumna akai Zeliangrongmei thu, akai Zeliangrong Pui Nagamei thu tingkum ching hei ru thu ruina North East kandih khou kandih kaipouc swna lungc gangmei zat ti e tw ni sa e. Kumna akai tuang symbol hei tiguangloumei hei tingkauh Ravguangc rui tigangloumei symbol thu kairek ching chaneina phay chaneina liak chaneina chanei, chanei padeih hei, chanei digit padeih hei akai symbol thuk riangmei. Kumna tingka hiakna, tareng kai hiak hei ni akai Zeliangrongmei khou thuk riangmei tuang symbol the. Hei kanhei hei tingkauh Ravguangc ruina kandih nai san sinswna tat tu khang akai symbol khang tigang tuang the. Kumna letterhead tuang symbol lou gei bammei khou tei, letterhead tuang symbol khatni flag khou azuh lou bammei guay ni mei Zeliangrong Pui Naga khang tigangmei tuang symbol hei tingka hiak, tareng kai hiak khatni hei kamhang pi lou bammei khatni chagam pi lou bammei, bui beng heng lou bammei kaguay tei ni gay de tiki mei rak khou tei chanei padeih de, tingka hiak, tareng kai hiak hei titna si haplou ti thu gay pung e ta meic rung khou kakhatlou e. Kumna akai Zeliangrong Pui Naga hei pui khat pu khatna khou rui kaimei de, lat ni khatna de, kachap kariak kaguay lu ni khatna de, khat khat tei chakhwang sw rina khatni khat khat tei kuak karina lungc bam ti thu gay pung e ta meic rung khou kakhatlou e. Kumna khou rui luaimei sw kan the.